Atughushi Ampeu Alhou shikimthi ani, ado kivi kha pesü no ningu tsükeghenguno. Eno nongu khije no video hipau jeni keno Ampeu Alhou pule naghi nongu kümtsü khüla kumtsü peni. Ithe ningu no akhoto shighi Ampeu Alhou tsa küsa jeni shiakeu ye, eno discuss jeni shiakeu ye, Sunday eno Sabbath vehu küpütsani shiani. Kighengu timi kutomo no hipau vethamla kuzü no avehu iza cheni tighenguno, nongu kümtsü pule naghi video hipau ashe khaktola jutsü peni shiani. Ithe ni atughu, question atughu injun shiakeu ye, timi kutomo no Sunday ye atsala akütsüni kugha shi kümsü cheni. Ike tighenguno Bible qhiqhila atsala akütsüniu momu Sabbath tsala ye ku tsala kea? Akhiqheu lono shikimthi, eno hi video julo akimi kümtsü mgha keu shilupeni, nono piakeu tipau khoshile tsüngei lo kivi shiani, ni ashaji tila mkho ashi shibza nge kike ani shikemu kaptsani shiani. Atsala akütsüni ye kiu tsala kea ishi pikeu tipau ithi keghengu lono ningu ye kuchou ye slide lo masai. Shibzü bothu bola Ampeu Alhou no atsala tsügho akümla shibzü, atsa ye khapulo sübzü akütsüniu lono akhulokhe ishipe. Ike Ampeu no akhulokhe keghulo kila ningu kuchou ye soghulo kila ye, calendar kahai. Sunday, Monday, Tuesday shikeu kahai. Shibzü atughuni, akini, aküthüni, abidini ishipi hisa cheghe. Ike Alhou no atughuni, akini, aküthüni ishi tile no akümla ashekha shibzü akütsüniu ye akhulokhe shitipe. Ike ningu qo no tipau ithi keghengu lono kuchou ye sila ilo june shepe aye ningu no, ithulu akeu no Jisü xü ithukeu tsala tipau ye, tugha khani tsala ishipe. Ike tiye, aphine dolo atughuni tsala ishipe. Jisü xü ithukeu ye tiye, ningu no Luka akhe 24 ajo 1, Johana akhe 20 ajo 1 ishi tipaqo lo june shepe aye Jisü xü ithukeu tsala kugha pesü no atughuni momu tugha khani tsala ishipe. Ike tile no hisa ghojlo no qono. Tile no Jisü xü ithukeu tsala no atughuni va keke te Sunday kugha pesü no atughuni ishipe ani kuchou ye siye. Ike tile no hisa ghojlo pa Sunday lono lakhi shipu hisa ghojlo pa akütsüni ye Saturday, Sabbath la ilo ghani ye kumo kesha. Tighengu lono xü ithukeu tsala ni ye kuchou ye sila atughuni momu tugha khani. Tighengu lono, akütsüni ye mütsümishei kuchou ye sila jopa Sabbath tsala ilo ghani. Ike Saturday no Sabbath ke. Saturday no Sabbath, kughengu xü ithukeu no Sunday ke. Ithe ni akiniu ovilo injun shiakeu ye timi kutomo no Sabbath hipau ye Judamiu ke, mu Old Testament u ke ipi kümsü cheni. Tighenguno kuchou no Sabbath hipau ye Judamiu ke sha. Ningu qo no tipau ithima sakeu, mütsümishei ithima sakeu akhoto ani. Timi kutomo no vetha pimi vemzü, Sabbath tsala hipau ye Judami oe ishi picheni. Ikemu ningu no ide chile lo, bothu bola jula. Bothu bola Alhou no, Adam mu Eve küma pulo süpe püani. Ishibzü Sabbath hipau ye akhine ayeghi lo ighimphini no Alhou no tsüpe püani. Ike kughou no Alhou no ayeghi lo ighimphini no Sabbath pano atsa ayeghi lo sa keno Sabbath tsükeno hipau gholo kila ye Judami ye kaha pe. Kughengu iko Judami ye iphi, Abraham, Jacob tlau no Judami lagha shiye huthu aphe. Ike, iphi Adam ngo pulo küsü ngo o Abraham tiküma dolo ampe 200 sho ani. Ike Juda shiye ipeghini keu ampe 200 sho aphini no iphi pulo küsü bothu bolo no Alhou no Sabbath hipau akhine ayeghi lo ighimphini no süpe püatsani. Tighengu lono hiye timi uke thono, hiye timi kümtsü lau tsükeu ke thono hiye Judami tsükeu kumoe. Judami shiaye likhi tsükeu kumoe. Ningu no Jisü no pulo shokhe akitheu lo kishipi kea. Mark akhe 2 ajo 27 lo Jisü kishipi kea. Sabbath hipau ye timi ghenguno pulo sütse ishipe. Ike kughou Jisü no Sabbath hipau ye timi ghenguno pulo sütse ishipe angena tiye. Timi ghenguno ishipe no shepe timi lhokhu kümtsü ashaye jeli kümtsü ghenguno ishipe ani. Ike thono, Judami ulikhi ashaye lakhi jeli khi kuamo. Judami u ghenguno mla tsükepe aye, Judami u shaghi kepe aye, Ampeu Jisü ye Sabbath ye Judami ghenguno mla tse ishipe kepe shi aye. Kemu Mark ye slap keu no Sabbath ye timi ghenguno ye ishipe te hi kümtsü pulo süpe pa keu ashaye jeli kümtsü sala ye ishipe te timi ghenguno ishipe akeu ye. Ningu qo no ghutla ki, mütsümishei ishi Apostle Miyesü akhe 13. Apostle Miyesü akhe 13 ajo 1, 2 lo june shepa ye Paul ye synagogue Achineki ishi pikeu tile lo püzü Sabbath atsü tsüpa ye Alhou tsa kugha pesü no Juda likhi kumoe, ikemu Juda kumo kümtsü kütsa che ishi tipe. Tile lakhi Judami, I'm sorry, apostle mko ye Judami, ike tighenguno panongu custom keghenguno panongu sheghili keghenguno panongu ye Sabbath atsütsü akuhole lo mo kesha, tiye panongu custom keghenguno. Judamqo ye pano ye ilo pano lhua ye keghenguno, pano ye ilo achineki lono Alhou shemla che, synagogue ishi pikeu lono. Ikemu ninguno kughenguno apostle mi ye sakhe 13 ajo 48, tile phisi kughengu no, ine ishi phisini ningu aqo no ne. Kughengu Juda kumomi no hi chilu keno, panongu ye alokivi shive eno Ampeu tsa shekhe, eno khije hino lhoküta küxüpu kishe süve keno, tipaqo ye pülüve shipe. Ikehile mütsümishei ithulu akeu no, Juda kumomi qo no Alhou tsa hipau chilu kela. Panongu lo kivi shive, Alhou tsa kugha pesü amulo kiqi shive, eno panongu küxü tipau pesü no Alhou tsa ishi tipe. Kehile he ninguno apostle mi ye süla pe akeu no, Paul no kütsa akela Juda mi likhi kumoe. Kemu Juda kumomi qo Sabbath lono, Sabbath chine akütsüni tipau lono ilo ghi püzü Alhou tsa chilu pe püani. Tighenguno Sabbath hipau ye kuchou ye sa aqau lono, akütheu lono mu hiye Juda mi eno Juda kumomi kümtsü tsükeu ke. Ipu Judami kumomi ghi Christian shive kela panongu ye Sabbath tsala pini chekena la. Eno, kughengu panongu ghi Christian shive kemi ye, ninguno apostle mi ye sü kümtsü phiu juna shepe aye panongu ghi Sabbath piniu khave. Isaiah ye süla tungkupu Isaiah no Alhou no kishi pape ithamzü, kishi Sabbath hipau tsa pikela ithini shiani. Kughengu Isaiah 56 ajo 1 lono 7 la phiu juna shepe aye. Tile tungkupu Isaiah no pikeu no, tungkupu Isaiah ye hiye Israel mqo pütsani, panongu qo address sene. Ike tile tungkupu Isaiah no pikeu no, nongu kumomzü, nongu tianli kumomzü, inami, khala cheumi, tipaqo ghi Sabbath pini kemi ye ino kümgha tsüni, eno ino tipaqo kugha pesü Zion la sasü ikughine shipe. Ike hiye Juda mi likhi kumomzü kütami inami ghi Alhou no Sabbath pini kemi kümgha tsüni. Juda kumomi ghi. Juda kumomi. Ike hile inami shipe akeu ningu kimiye mütsau no, strangers, English no strangers shipe ange tiye. Khala cheumi ghi shipe ange, ashaye kütami ghi Sabbath pini ikhilu kemi Alhou no kümgha tsüni shipe ani. Ike hiye ashaye kümtsü sala kethono timi, kümtsü sala kethono Juda mi likhi kumoe shipikeu ino pini shiani. Akheu lono oshikimthi va. Ye. Itaghi lakhi ishi timi no ishi pichekeu. Timi kutomo no Sabbath hipau ye, momu ayeza hipau ye, cross lono ye dava ipi, timi kutomo no tishi kütsü cheni, eno tishi kümsü cheni, tiye kuchou kesha. Ampeu Jisü ye Sabbath hipau ye kutoi akhoto shichekea. Kughengu Jisü Ampeu no Sabbath hipau pini cheke. Ipu pano cross la thivekeu, Sabbath hipau ghi ye davesü kesha. Ningu ghutulakhi Jisü no Matthew akhe 5 ajo 17 lakhi shipikela tipau juni shiani. Jisü no ishi tipe, niye Mosa no süghi keu yeza, eno tungkupumi no kütsü keu shipühave tsüni ke ighi kepi kümsü kevilo. Lai. Niye tipaqo shipühave tsüni ke kumo püzü tipaqo shikupu tsüni ye ighi ke. Jisü no Mosa no shikakeu ayeza. Ike Mosa kishi shikate ayeza chighila. Püka kelo, mki kelo, hekhi kelo, opaza gihulo, alam de kelo, o akimki tsape shikelo, ishi tipaqo shikape pane. Sabbath akimthe shikhelo. Ike tighenguno Ampeu Jisü tipaqo shi kumto tsüni ighi kethono tipaqo shi phave tsüni ighimo shipe. Nunu lakhi tipau ithipeni shiakeu. Akiniu ino opela ithipeni shiakeu. Eno ningu ishi kagaksa juni shiakeu ye. Ninguno apostle mi ye süla Paul no kishi Sabbath pini chekea shipikeu ningu kümtsü no ithulu ani. Ninguno apostle mi ye sü tsaqü aki kithi shi pheghi juni shepe aye. Apostle Paul no Sabbath pini che Jisü khave kethiu. Ike tiye Jisü khave kethiu. Ampe 23 kutola, iku AD 50, 60 kutola Paul ye Sabbath pini che. Ninguno apostle mi akhe 13, ajo 14, tile ju. Ninguno apostle mi akhe 13, ajo 44, tile ju. Ninguno apostle mi akhe 16, ajo 13, momu ninguno apostle mi akhe 18 lai julo. Cha ye pana ninguno apostle ye süla Paul no Sabbath pini keu apostle mi ye süla likhi no ghutu 84 ithulu nani. Pano Sabbath la Alhou tsa kütsükeu, Alhou kümla shikeu, eno timiqo kütsükeu. Tighenguno Jisü khave kethiu ye cross lono ye dave aghi kea ye Apostle Paul eno akhopemi kütami ishi Sabbath pini ye pini mono aghi che. Julo, Jisü ye Sabbath hipau kuta akhoto shichekea. Jisü no pano khave kethiu Sabbath hipau pau cross lono ye dave aghi kepa ye pau atsa hipau pimoni che. Kemu Matthew akhe 24 ajo 20 la Jisü no kishi pikea. Jisü no ishi pi. Ighine shiakeu ghenguno pichopu tse. Pano akithi thekhepu kongu ghalai kuvemzü, pano limiqo ayeghi hile ngo venani keu. Nongu ye, süsütsala momu Sabbath tsala lono kuha pokepu shipe monike, Ampeu Alhou vilo inikhalo shipe. Aküküpü no akiji küsa, thoka kümtsü ayeghi hile, pano akini ideghi pila ighinani ishi pikeu Jisü no ithani. Tighenguno, aküküpü no akiji küsa tipaqo, kuha kivekeu tsala tipaqo Sabbath lono eno süsütsala lono ighipe monike inikhalo ishi pikeu kiqete, pa ye Sabbath kutoi aküxü kütsü shi, hiye akimthe pano pechekeu kighenguno. Kughengu süsütsala lono hipaqo ighiva ichei mene. Sabbath tsala lono hipaqo aküküpü no ighiva ye akimthe tsala alulo shi puwolo mai. Tighenguno Jisü ye Sabbath tsala hipau kutoi tishi cheni, inikhu cheni, ghicheghi pe Sabbath tsala no ilo ipe monike ishi pi, pichopu tsani. Pano cross no sasü wove kepu shiaghi kea ye pichopu tsümoni che. Pano ighimo kekutolo Sabbath hipau peche penike. Tighenguno pichotsa, kushe ninguno kishipu ithani kea. Pano pichopu tsani, akimthe shi hipau tsala la ichei meponike ipi pichotsa keu kiqi ye, pano ighimo kekuto atsala hipau peche masai keu kiqi pa ye, Sabbath akhoto shi pa ye concern, aküxü tsani Sabbath tsala ghenguno, Jisü ye. Oshikimthi va. Asha ye itaghi ne lakhi shi ovila njin shakeu ye, timi kutomo no ishi pichine. Ipuzü no tiye Bible laghi ye pepani, Colossian mi akhe 2, ajo 14 lono 16 la phena pa ye tili hi. Ayeza ye cross lono ye dava ipi ye pepani, ipuzü no timi kutomo no ningu ye ayeza avehupu shimo vai, ningu ye kikimiye khola khan keu no ayeza avehupu shimo vai, keu no ayeza tipau ye cross lono ye dava, kuchou ye sü lono tishi ye pepani, keu no hipau vihu, opule no ghi pitsüpeni shiani. Ighono oshikimthi, tipau ye kutoi akhoto kea, timi kutomo no avehu izü cheni, hipau kha pesü. Kughengu Paul no mütsümishei Colossian mi akhe 2, ajo 14 no 16 jukela. Paul no pikeu no Sabbath qo momu ayeza hipau ye cross lono ye dava ishi pi. Ninguno hile mütsümishei ithima sakeu ye Sabbath ajeli kini ani. Sabbath atughu ye, ninguno weekly Sabbath ishi pikeu, apini ye dola pini chekeu, akimthe tsala akütsü niu tipau kha pesü no Sabbath ishi pi ani. Sabbath kütau ye ninguno tikhe tiniu Sabbath ishi tipaqo ani. Tikhe tini jeli kha pesü Sabbath ishi pichekeu, akhoto ninguno achiniyemi ye sa akhe 23, tile june shepe aye, annual Sabbath ishi püzü Sabbath ajeli tsüni ithulu nani. Ampela ikhilu chekeu Sabbath jeli, ketiye tikhe tini tipaqo kha pesü Sabbath ishi piche. Ike Jisü no cross la ighipu timiqo xine ajipele no thinani ishi pikeu tipau ghungu shi, kujo sa aqau la beriqo ghi qhipu, lhokhuqo ghi qhipu, tino Israelmiqo xine qoche. Ike tihu, tiye ghutla ke Jisü ighipuzü paji no, timiqo xine qhoni ishi pikeu kiqi. Ikemu Jisü ighive kethiu ye lhokhu ghi qhimove, beri ghi qhimove, kughengu Jisü no kuchou no ighipu aji tule vai. Ike titoi, ti aghungu shichekeu ye cross lono ye dave ishi püani. Kughengu ninguno mütsümishei, tile ninguno English version la phisüne shepe aye. Au no yekeu, timi ino yekeu tipau ye Jisü cross lono kahava ishi pi Paulo Colossian mi akhe 2 ajo 14, 16 la tishi püani. Ke au no yekeu ishi pi akeu te, Mosa u yeza ye te. Mosa no yekeu. Mosa no yekeu, ike kughengu tiye, ninguno English la june shepe aye, blotted out handwritings ishi püani, ike tiye au no yekeu ikhi phevetsükeu ishi püani. Ike Alhou yeza, ayeza chighi Alhou no yepüani. Ipu hiye tiye, Sabbath qo achini ye ti, tikhe tini tipaqo ye, cross lono Jisü ghono kahave. Okay. Tipau qheki ye cross la ye dakeu yeza ye tipau ye Mosa no yekeu thuno ayeza chighi kumo kena la. Iye, tiye, tikhe tini tipaqo Jisü ighini keu ghungu shichekeu tikhe tini tipaqo ye Mosa yeza ke. Mosa yeza ye akhe 313, 14 khalani. Ike tipaqo pi Jisü cross la kahave kemtsa. Kahave kemtsa. Ayeza chighi kumo pu tipaqo. Tiye ayeza chighi kta Mosa yeza akhe tsügho sho akeu kta. Eno he ayeza chighi ye, püka kelo ipikema Jisü cross la ye dave agha püka luni akesha. Miki kelo, akimki shepe shi kelo, sala shupu kelo ishi pikeqo ye, sha ye, Jisü cross lono ye dava kema sala shupu puka mikilu ne ake sha. Tikumoe, tighenguno ayeza chighi ye kilemu hau vemoe. Akheu lono shikimthi va. Ithei ni itaghi timi no inju chekeu, eno ningu kümtsü no ishi kümsü chekeu, piyeküsü akhe lakhi ajo chighi la, tilehi Johan ye kungu nhetsü mghi akela pa ye Ampeu tsala no mghi ape. Ike Ampeu tsala tipau ningu kutomo no kümsü chekeu ye Ampeu tsala tipau ye Sunday ke ipi pichine. Tighenguno Ampeu tsala hipau ye Sunday keu oku tsala kea? Okay. Ningu no mütsümishei Ampeu tsala ishi pikeu tipau ithini keghengu lono ningu ye, Alhou ye khino pa tsala pikea ishi pikeu ningu no Alhou ye sütsa inju paghi masai, kuchou ye süla ju paghi masai. Ningu ghono hi Ampeu tsala, hino Ampeu tsala kumo ningu no kugho mlai. Ipa Alhou no hino tsala ne, kümtsü Alhou tsae, tsala ke pulo sive keu ye kema Alhou no, paktashi, inahuno bothu bono akütsü niu ye khi pepe süpa no, hi ye tsala ye shipi pepe pa ne. Alhou ye atughuni no mo akini no mo shikimthe tsü keu kahai. Kemu akütsü niu shikimthe pa pa tsa ne, akütsü niu ye ino kümgha va tsa ne, shipi pa ne bothu bo akhe kina ajo küthü tishi no phio ju no shepa ye. Tishi püzü hi ye ino paktashi khe pa tsa ne, tighenguno hi ye itsala ye shipi. Tishi püzü ningu no Isaiah tungkup no ajo lo pungu tache. Eno akhe chighi küthü tile no phio ju no shepa. Isaiah tungkup ghi mütsümishei pepa ne. Sabbath hipau ye itsala kene. Yes, Isaiah tungkup tsaki ye Sabbath hipau ye Ampeu tsala kene ishi pe ne. Cho, tungkup Isaiah no. Tighenguno, eno ningu no New Testament la yekeqo julo. Khu nomo, Jisü xü ithukeu, tugha khani inakhe, Sunday ishi pikeu tipau kugha pesü no, Ampeu tsala ishi pi ye pepa moe. Ikemu kuchou ye sü akitheu yekeqo akuchou pu Jisü xü ithukeu tsala tipau kugha pesü kupeti atughuni momu tugha khani ishi pi ye pepa ne. Mathe akhe 28 ajo lakhi, Jisü xü ithukeu inakhe kugha pesü no, atughuni momu tugha khani inakhe. Ampeu tsala ipi kuve kepshi aka New Testament yekeqo ye Ampeu tsala kepshi ai. Paul no Corinthian mesa atughu akhe 16 ajo 2 lono phio julo. Tileghi Jisü xü ithukeu tugha khani tsala kugha pesü atughuni ishi pe ne. Ningu no Luka akhe 24 ajo lakhi, azanoqo Jisü kumo la inakhe ghi. Ike tile Jisü kumo kha va ghi. Tile Luka kishi pe ti, atughuni ishi pe, Jisü xü ithukeu tsala atughuni. Momu tugha khani tsala ishi tipe. Ike thono khu nomo Ampeu tsala ishi pi mo. Ampeu tsala Sunday shiva ghi kea xü ithukeu tsala Ampeu tsala ishi pi New Testament yekeqo tishi pi kepshi ai. Julo, Johan khu ithei no no ivila inju akeu. Johan akhe 1 ajo 10 la, tipa tsala ni, Ampeu tsala ni pa ye aghungu kimthe mighelo ai. Tishi püzü kungu nhetsü mighelo ai. Ke tipau khape Ampeu tsala Sunday ishi pe. Kemu Johan khu Ampeu tsala ni aghungu kimthe mighelo keno. Johan akhe 20 ajo 1, momu ajo 19 tile phijilo. Pa Ampeu Jisü xü ithukeu tsala kugha pesü tugha khani ishi pi pepa ne. Momu atughuni ishi pi pepa ne. Ike Jisü xü ithukeu kugha pe atughuni ishi pi ti Ampeu tsala ni aghungu kimthe no pa pe itha keu ti Johan tipau ghi Jisü xü ithukeu tsala kugha pesü atughuni ishi pe ne kethono Ampeu tsala ishi pi pi ye pepa mo. Ipu kuchou ye süla ningu no mütsümishei ithulu akeu ye Alhou no Sabbath akütsü nihu pa ye itsala ishi pe ne. Tungkup Isaiah ghi hi ye Ampeu tsala ishi pi ye pa ne. Mashe ye kushe timi kutomo no Ampeu tsala hipau ye Sunday ke pi tishi kümsü cheni kea, ipüzü no tishi pülü cheni kea? Oshikimthi. Timi kutomo no Ampeu tsala hipau ye Sunday ishi pi kümsü pu pülü chekeu ye kütau no kumoe. Shipüzü Jisü no Sunday no xü ithughi. Jisü no Sunday no xü ithughi keghenguno xü ithukeu tsala kihi no Ampeu tsala ishi pi timi qo no pikeu ke. Ike tiye timi kükümsü no. Jisü no tile no xü ithukeu timi kükümsü no. Hi ye Ampeu tsala shivetsüni ipi nil timi likhi timi no tishi püghütsükeu ke thono kuchou ye sü ye Ampeu tsala ye Alhou no itsala ishi pikeu ye te Sabbath ishi pe kuchou ye süla ningu no mütsümishei ithulu ani. Tighenguno xü ithuve keghenguno Ampeu tsala tipau ye xü ithukeu tsala kumoe. Alhou no akütsü ni bothu bono pulo sütsükeu tipau no akütsü ni akimthe tsala chepe. Ighono shikimthi va nono Ampeu Alhou tsa ishi chekha chile ishi ghi kütüghü tsükeghenguno. Ino ashe khau shi ghi ishi ovela njin shi akeu ye. Mashe ye ningu ye kuku tsala ningu. Ine Sunday, Monday, Tuesday pini aghülo. Ni kuku tsala ningu pini nani kesha. Momu ine tipaqo tsala pini vekeghenguno ni akhine shiva kesha? Ningu no tipau ithima sa keghenguno. Atsala kümtsü Alhou no lhosükeu tsalae. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, kümtsü Alhou no lotsü keu tsala. Ikemu Alhou no atsala akütsüni hipau ikhi phepe pa keu ye pa ye akukela akiqi lakhi ani. Pano akiqi kha ke akütsüni hipau pakta shikhivani, akütsüni hipau ino kümgha tsüni, akütsüni hipau ye ino shikimthe tsüni, pu ye pakta shikhiva ipi pimonche. Kemu pano akütsüni hipau qhikeu kiqi ye pa ye hiye akimji lakhi ani. Atsala hipau tsala la ye ino phulotsü keu atsa yeghi akha ye pu khesüne kümtsü jupuzü jukighile pu ipaqo kümtsü jupu ino akütsüni no akhulokhi ke. Nongu ghi ikümsü chelo. Iu phulotsü ipaqo akütsüni lana, ije lana itoi akhulokhi pu, nongu ghi iu phulotsü kümsü chelo. In remembrance of my creation ishi pene. La, ke iu phulotsü ipaqo kümsü chelo ishi pene. Alhou no. Tighenguno, atsala ki khile no Alhou je kukeu, in kukeu, akirin, akho shikeu, kumqo keu, ye te pimi amo. Atsala kipe minute second kümtsü Alhou je pe Alhou je skhetsa masa, Alhou vila in khua masa. Kemu akütsüni hipau ye Alhou no pakta shi, pa kümsü chepen keu ghenguno atsüni hipau pe pa tsane. Tighenguno ningu mtsümshe tipau ithi küta shi masane. Jelo, nono ivila inju gheve keu toi. Nono atughulani iko kagau gheve keu toi. Ayeghi la akhini ighi mphilana Adam ngo Eve kama phulotsü lana Sabbath tsai. Tishimzü tina pes huno Mosa ghula kilana pepane. Ayeza chighi. Ayeza chighi. Tishimzü tilena pehu Ampeu Jisü na Sabbath peche. Ampeu Jisü ye Luke akhe mde ajo chighi tsüghü la jo pa ye, Jisü ye pa Alhou ye lana Sabbath pinche ishi pe. Kini kuna Alhou ye ishi pe ne pa ye te, Alhou ye ghutla ki kini shi pu khive chekeu kupu keu, Alhou ye alo kuthu pe chekeu ka pe Alhou ye. Custom ishi pe, Luke akhe mde ajo chighi tsüghü la. Tishi Jisü ye Sabbath pinche. Pu Jisü ne peche, pu Jisü khave kethiu ni no apostle miyes la juvai. Paul no akhopemqo ye chi, ampe kumku shighi tola, tishi pa akhopem, Paul no sas tishi peche ke. Chipzi te ye Isaiah tungku pu vecheo no Alhou kishi pe te. Isaiah tungku pu vecheo no Alhou no Sabbath hipau ye atsü kithe, ayeghi kithe, Jerusalem atheu laghi Sabbath pinche nani ishi pe. Ningu Isaiah akhe lo tsüghü tsüghü ajo mku kini, eno mku küthü, tile kümtsa phijune Alhou no kishi tungku pu Isaiah lo no pikena, ishi ju khani. Ayeghi kithe eno kungugha akitheu ye ikükano pukhe aketoi. No laghami eno nongu je ye haumo no ache uve nani. Akhi kithe tikhe tini kümtsü lo eno Sabbath pini ye kümtsü lo. Ashia ye kümtsü lo no timi ighi no Jerusalem hile no imla nani ipi Ampeu no piani. Kuno piani ti? Ampeu no. Ampeu no piani. Ino hile mtsümshe itipeni shakeu ye. Ashia ye jeli kümtsü lono timi ighi no, ishi pene. Juda mi ulkhi shiaghi kea ye. Juda mi ighi no tile ni mla nani ipi kepusha. Ashia ye jeli kümtsü lono ighi no ipi akeu timi khije alo no suspange no ashia ye kümtsü tsübui kemu, miye kemu, huchui kemu, hughai kemu, hisa mopu kümtsü khakulumi ye ighi no Jerusalem akitheu hile atsü kithe ayeghi kithe lono, kungugha kithe lono Alhou Sabbath atsü tsü pinche nani ipi Chues lani ithulu. Tipau qhiqhi ye atütsü ayeghi kithe laghi ningu ye Sabbath lani Ampeu Alhou mla nani jedi. Inahu bothu bolo akhine ighi mphina Sabbath hipau qhipe pa tsane. Alhou no phulotsü lana, pano lhosü ke lana. Tighenguno akhine kahave kethiu ikukungugha laghi Sabbath hipau pinche nani ishi pe. Isaiah lho tsüghü tsüghü ye ighine shiakeu, atsü kithe ayeghi kithe ghi yekeu ke. Kethoni hiye wovekeu ye yekeu kumoe. Tighenguno tishi atsü kithe ayeghi kithe laghi hiye itsa kumoe ino pi akeu kumoe. Kemu tungku pu Isaiah no Alhou no mtsümshe tungku pu Isaiah vecheo no Jerusalem hile no ashia ye kümtsü ighimzü Sabbath atsü tsü imla chenani ipi Ampeu no piani ishi pi ningu no phisani kethoni ino pi amoe. Tighenguno Alhou tsala no ningu tishi Sabbath hipau ye kungugha kutoi pekishesü eternity Alhou kupu uchuchi achenani. Aktsü sheno shikimthiva Sabbath hipau ye abo thulana akhine loghom philana che. Eno akhopemi, Jisü Khrista akhopemi tungku pu kümtsü no Sabbath peche. Atütsü eno ayeghi kithe laghi ningu ye Sabbath pepine nani pi pu nana. Kishe kulishi pitsüke ghomna sheno shikimthani. Eno, oshikimtha kheulano, eno, hile jula kemu kümtsü mgha keu shilupeni, ningu no keu la inju kilen shikeu aghaye, momu nono ko la, okükümsü küsajen shikeu aghaye, chi comment lano lau pithi sipeni, eno Alhou pelo no kümtsü kümgha keu shilupeni.